Philippi mite henga Paul lekhathot, bung 1, chang 1na pat chang 30 chan. Athupi: Salam thu. Chang 1. Jesu Christa soh teni Paul le Timothy in Philippi a um Christa Jesu a mithengte jouse heng le aumpiu hou vaipo le lhacha ho henga toh. Chang 2. I Pau Pathen le Pakai Jesu Christa a konin lungset le lungmon naheng uva umhen. Athupi: Philippi khoa houbung mite dia Paul taona. Chang 3. Nangho kageldoh chanin, a imatih chanin kataona jousea. Chang 4. Nangho nabonchauva dingin kipah tah in katao jin, ka Pathen kathangvah jing jin ahi. Chang 5. Ajeh chu amasa nia kipat tuni geijin kipana thupha lama nangho kithopina aum jinge. Chang 6. Hiche ahin nangho sunga thilpha bolpana chun Jesu Christa nikho ni geija abol molso ding dettah in kagingchai. Chang 7. Chule nangho nabonchauva thudola keiman lung kahiti gel hi adihlam ahi. Ajeh chu nangho kalungsunga kavop jing nahiuve. Hiche jeh a chu keima bulput thudola chule kipana thupha lama panna kihonna thusei le phudetna lam thudola nangho nabonchauva keima toh lungsetna kachankhompi nahiuve. Chang 8. Ajeh chu Pathen keima eihettopi ahi. Christa Jesu hepina damheucha keiman nangho nabonchauva kanngaidan chu. Chang 9. Chule keima hichena ding hin katao ji. Nangho ngailutna chu hetna le gelkhen themna adima akhantou cheh, akhantou cheh jenga. Chang 10. Chutia chu nanghon thil aphatah chu naphottoh thei uva, lungkitah a chule suhkhel beihela Christa nikho ni geija naum uva. Chang 11. Pathen loupina le vahchoina dinga Jesu Christa a kona umdoh chonphat ga chu nadimsetna dingu kati. Athupi: Kei din hinna kiti chu Christa ahi. Chang 12. Sopite ho, nanghon hiche thu hi heleu chun kalung ahi. Keima chunga thusoh chengse hi kipana thupha chalna ding joh a hung soh ahi. Chang 13. Kabulput hi Praetorian sepai loi chengse lah le midang jouse henga Christa jal a ahi, ti chu akiphong tan ahi. Chang 14. Chule sopite, atamjon kabulput amuvin, Pakai tahsan dettah in Pathen thu kichalou hela sei angamui. Chang 15. Atahbeh in abangin mitthipna le kinelnan Christa chu aseiphong leuvin, chule abangin jong lungngeiyin aseiphong leuvin ahi. Chang 16. Loikhat chun keima hi kipana thupha honna thuseija kitung kahi hi aheuvin, ngailut neija abol u ahi. Chang 17. Adang ho vang chun kabulput chunga hi bolgentheija kaumna ding ngaito a, lungtah pua hilouva, chohnohna a aseiphong leu ahi. Chang 18. Achutia itiam, phatlhemin hihen, thutah in hijongle, iti hen iti jongle, Christa chu kiseiphonga ahi. Hiche jeh chun kakipah jo bouve, pah jong kipah ding kahi. Chang 19. Nangho taona le mi phatna homa Jesu Christa Lhagao vanga chu hiche hi huhhinga kaumna hung hiding ahi, ti ti chu kahe. Chang 20. Chutengle kalungtup le kakinepna dungjuija hi imacha kajachatna umlou ding ahi. Ahinla aimatih chana hakat tah a kaum jing ji banga chu, tu jonga kati chunga hi thina hihen, hinna hile, Christa chu choisanga um ding ahi. Chang 21. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa ahin, chule thi chu hamphatna ahi. Chang 22. Ahinla tahsa a hin hi keima ding toh gasona ahi vangle, lhen ding joh kahepoi. Chang 23. Ahin akah a lunggima uma kahi. Kipatdoh a Christa toh umkhom chu kalung ahi. Ijeh inem itile hichu gamchenga phachungnung jo ahi. Chang 24. Ahinla tahsa a um chu nangho dinga khoh jo cheh ahi. Chang 25. Chule hiche ginchat hi kanei jin kahe. Aum ding kahi. Nabonchauva kaumpi ding nahiuve. Nakhantouna dingu le ginchatna a nakipana dingun. Chang 26. Chutia chu nangho henga keima hung kit vanga Christa Jesu a nakison nau chu keima a adimsetna dingin. Chang 27. Nanun nakhan u, nakhosah dan u chu Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen. Chutichun keima hungin hung mu jongleng, ahiloule um hih jeng jongleng, na umchan u lhagao khat tah a nadindet jing uva, lungkhat tah a kipana thupha ginchatna lama kisehtena na um u thu chu janange. Chang 28. Chule nadouteu chu imachan kisuhling lausah hih un. Hichu amaho dinga manthahna ahi. Ahin nangho ding vangin Pathen a kona huhhinga umna ahi, ti chu photchena ahi. Chang 29. Nanghon masanga kagalsat je dan chu namusau ahi. Tun jong najauve. Nangho a jong chutobang ma chu ahi. Chang 30. Ajeh chu Christa a tahsan jenga hilouva, ama dinga hesoh gentheisan thoh dinga jong nangho lungsetna thilpeh kipeh ana hitauve. Philippi mite henga Paul lekhathot bung 1, chang 1na pat chang 30 chan.